Pero yo no haría este tipo de trabajo así. Ponerle todos estos Mickey Mouse. Esta parte de aquí. En esta parte de aquí trozaron los cables y nomás los ceñidieron, los juntaron y los pegaron con tape. Si yo hubiera hecho esto, aunque si yo hubiera cambiado esto, hubiera agarrado y los hubiera soldado. Hubiera puesto soldadura y les hubiera puesto tape. Igual. Pero no iba a hacer todo esto. A esta camioneta el Misfire está marcando el cilindro número 4. En esta parte de aquí trozaron los cables y nomás los ceñidieron, los juntaron y los pegaron con tape. Si yo hubiera hecho esto, aunque si yo hubiera cambiado esto, hubiera agarrado y los hubiera soldado. Hubiera puesto soldadura y les hubiera puesto tape. Igual. Pero no iba a hacer todo esto. A esta camioneta el Misfire está marcando el cilindro número 4.